Collectanea adagiorum, Crassa Minerva, Pingui Minerva. Minerva iuxta poetarum fabulas artibus atque ingeniis praesidet, unde et illud fluxit invita Minerva, praeterea illud Pingui seu Crassa Minerva, quod quidem iam olim proverbii vice celebratur. Columella libro De Rustica 12, capite 1. In fac autem, inquit, ruris disciplina non consideratur eiusmodi scrupulositas, sed, quod dicitur Pingui Minerva, quantumvis utile continget vilico tempestatis futurae praesagium. Idem in primi libri praefatione. Potest enim nec subtilissima nec rursum, quod aiunt Pingui Minerva, res agrestis administrari. Idem libro 10. Nec tamen Hipparchi subtilitas pinguioribus, ut aiunt rusticorum litteris, necessaria est. Dicitur Pinguior Minerva fieri, quod inconditius simpliciusque quasique indoctius fit, non autem exquisita arte nec exactissima cura. Unde et Priapus ille, cum rem obscenam, quam poterat urbanius per involucra verborum petere, nudis verbis rogat, Crassa, inquit, Minerva mea est. Et Horatius philosophum describens non exactis illis Stoicorum rationibus atque argutis instructum, sed veluti citra artem philosophiam moribus exprimentem, neque tam disertum quam simplicem ac sincerum, Rusticus, inquit, abnormis, sapiens crassaque Minerva. Aulus Gellius libro 14, capite 1. Nequaquam tamen id censebat in tam brevi exiguoque vitae spatio, quantovis hominis ingenio, comprendi posse et percipi, sed coniectari pauca quaedam et, ut verbo ipsius utar, παχύτερον, id est crassius et pingui Minerva.